والعافية عن جديد. بحييكم، بصبح عليكم، بمسي عليكم، بعرف شو الوقت عندكم كيف. نحن هلا وصلنا للمطرح اللي بدنا ناكل ثمار اللي عملناه. نحن شو اللي عملناه لحد الآن؟ إذا أنتم هلا بتطلعوا بنشيل ال rappel اللي عملناها. Nous avons introduit tous ensemble la notion de module et on a étudié en profondeur la notion des modules sur les anneaux principaux. هلا اليوم بدنا نيجي نستفيد من هذا الشيء لحتى نعمل réduction d'une matrice. Donc, au lieu de mettre un paragraphe davantage pour le chapitre, je vais vous introduire un nouveau petit chapitre de déduction, de conclusion. Hein? Donc, chapitre 4, forme rationnelle et forme de Jordan d'une matrice. فإذا هذا الفيديو maths 3305 français 4 1. خليني أعمل مثل أول paragraphe introduction. نحن الهدف انه نستخدم ال module لحتى نعمل réduction d'une matrice. Matrice هي عبارة عن شو؟ إذا باخذ أنا matrice carrée n n، هي عبارة عن application linéaire أو forme أو opérateur linéaire T par exemple de E مثلا égale Kn dans E، أو isomorphe على ال Kn، لأنه أنتم بتعرفوا إنه أي espace vectoriel de dimension finie n, il est isomorphe à K à la puissance n, où K est un corps commutatif. هو R هو C matrice réelle أو complexe. Et vous savez très bien que beaucoup de phénomènes dans beaucoup de domaines se traduisent en des matrices. Donc réduire une matrice, ça vaut quelque chose. C'est une valeur indiscutable. Bien. Comment va-t-on faire ce lien entre modules qui, en principe, n'a rien à voir avec les matrices et les matrices? C'est ça la folie de l'ingénierie des mathématiques. يعني هذا جنون عبقرية الرياضيات أو عبقرية جنون الرياضيات. يعني الرياضيات، أنا لما مشيت أنا وياكم بمشوار التعرف على ال module، ما حدا خطر على باله أنه هذا المشوار سينتهي بنا إلى عالم ال matrices وال réduction ال matrices. On a tous supposé qu'on est en train de faire un parcours qui n'a rien à voir avec les matrices. مثل كأنه أنا وياكم مسافرين باتجاه الغرب وبعدنا ما بنعرف بكروية الأرض إلا شوي لقينا حالنا رجعنا على مطرحنا، فتفاجأنا كيف واحد بيمشي بالغرب بيوصل للشرق. Okay؟ هلا الطريقة يلي رح نتبعها، معلش خليني أعمل هيك introduction صغيرة. هال E اللي هي espace vectoriel de dimension n، إذا dimension ل E على ال K هي n، رح حولها هي نفسها ال E، ال éléments تبعها رح حولهم، رح حول ال E، انتبهوا منيح ركزوا على كل كلمة بدي أقولها، ل module، module E رح يصير module sur K OK هو module sur K بس ما هو espace vectoriel sur K، يعني quel est le، لا مش sur K، رح نحوله ل module ومش espace vectoriel على K de X. شو يعني K de X؟ هو l'ensemble la P de X égale A0 plus plus A n xn polynôme، مش بالضرورة يعني نفس ال degré. Tous les polynômes à coefficient dans K sont K de X. Vous savez très bien، قولوا لي إذا مش مزبوط عم بحكي، إنه K de X c'est un anneau principal. كيف بدك تعملوا module على ال K de X؟ ال addition تبعه لل E رح اتركها مثل ما هي، اما ال multiplication extérieure ليك شو رح اعمل. Étant donné une matrice T اللي هي عباره عن application من E ل E، بيجي كل P de X مضروبه ب V بقلب ال E، هذا الضرب بيساوي P de T appliqué à V. يعني افترضوا ال P de X مثلا هي x2 plus 1، شو بتساوي P de X ضرب un certain V؟ بتساوي P de T قلنا appliqué على ال V، يعني T2 plus I appliqué à V، يعني T2 matrice carrée appliquée à V، يعني T rond T appliqué à V plus I appliqué à V، يعني V qui est dans E. Et vous allez découvrir que ce loi extérieur vérifie tout ce que vous voulez pour avoir un module. Donc E, il est devenu module. Mais en même temps, n'oubliez pas que E est un espace vectoriel sur K. Alors cette double identité va nous servir à réduire la matrice T. Comment ceci va pouvoir être vrai? Nous allons découvrir que E comme K de X module, il est de torsion. Pourquoi? Parce que vous allez pouvoir démontrer que l'annulateur de E, c'est bien, en appelant ça R, c'est R, M, T de X avec MT de X, c'est le polynôme minimal. Pourquoi? Parce que vous savez très bien que la définition de MT, c'est le plus petit polynôme, يعني le polynôme de degré le plus petit qui vérifie MT de T égale à 0. Alors MT de T, V égale à 0, quel que soit V. Donc MT, T, il est dans l'annulateur de E. Et si on a un certain P tel que un certain P de X tel que PT appliqué à V égale à 0, quel que soit V, alors P de T égale à 0 et donc M de T divise P de T. Vous vous rappelez, il faut que vous vous rappeliez que le polynôme minimal, c'est le plus petit polynôme du point de vue degré qui vérifie ça. Et à partir de là, il est possible de décomposer, de dire que E il est isomorphe à R sur A1 croix R sur A2, R sur AS. Qu'est-ce que c'est A1, A2, AS? C'est des éléments de R. Donc ce sont des polynômes. Alors chaque E, il est devenu un produit des sous-modules cycliques d'annulateur un certain F. Et nous allons pouvoir démontrer que T, qui est T de E, va être décomposé en T sur le premier sous-espace, T sur le premier deuxième sous-espace, etc. Et ça, c'est des matrices carrées bien réduites et on y arrivera. C'est comme ça, c'est très simple, mais accompagnez-moi, marchez à côté de moi, pas derrière, pas avant, pour y aboutir. hein, et je vais marcher avec vous pas à pas pour comprendre, aimer, avoir la joie de l'arrivée mathématique. Quand on arrive dans un long parcours mathématique, on sentira le sentiment de joie qui est caractérisé uniquement pour les matheux, qui est consacré pour les matheux. Le merveille des mathématiques, c'est exactement ici. Bien. Bien, bien, bien. خليني بال introduction اعمل شغلتين. فاذا شو عرفني؟ Paragraphe 1, introduction. Ou bien, si vous voulez, rappel et définition. Hein? Parce que je vais quand même vous donner quelques définitions dans le cadre du premier paragraphe. Alors, qu'est-ce que vous voulez qu'on se rappelle? Donc, si on a T de E dans E, on peut dire que T, il est semblable à une matrice A dans une base, أو فينا نقول T est une matrice. يعني je peux identifier matrice, sauf dans des cas où il faut indiquer quelque chose, on peut le dire. Je peux dire que la dimension de E sur K, c'est N, ou E, il est isomorphe à Kn, ou parfois on dit tout simplement E égale Kn. Tout ça, c'est la même chose. Donc, K, c'est un corps commutatif, il peut R, peut être R, C, suivant que la matrice, est-ce que c'est une matrice réelle ou matrice complexe. Alors, si vous vous rappelez, on a défini CT de X, polynôme caractéristique. De T, qui est le déterminant de X moins T, XI moins T. Donc CT de X égale celui-là. Il est un polynôme unitaire, c'est-à-dire le coefficient dominant c'est égal à 1, et en même temps le degré de CT de X égale à N. Vous vous rappelez, hein? C'est bien. اللي شرحناه مطولا بالسنة الثانية، حتى ربما بالسنة الأولى، لحتى تجيب les valeurs propres ما بعرف شو. MT de X شو تعريفه كان؟ انه هو ال polynôme اللي بيحقق MT de T égale à 0، واذا عندي P X tel que P de T égale à 0 implique MT de X divise P de X، وبدنا انه تكون unitaire طبعا، يعني coefficient dominant c'est 1. شو بنعرف عن ال CT de X وال MT de X؟ انه شو ما يتغير ال base بضل هذا هو بذاته. يعني اذا بس نقول T مثلا semblable à T prime لنفترض انه نفس ال application بس باثنين matrices différentes، اذا بجيب ال CT او ال MT بلاقيهم هن بذاتهم. OK؟ Bien. كمان بنعرف انه اذا عندي مثلا ال A matrice égale لنفترض شو بعرفني B و D و L و 0، وهودي carré، هودي carré وهودي carré، فيني برهن انه CA de X égale CB de X ضرب CD de X. C'est possible de démontrer ça. وإذا عندي بشكل عام بشكل عام. إذا عندي مثلا T égale لنفترض شو عرفني A B 0 0، بيكون MT de X égale PPCM ل MT de A M عفوا A de X MD de X. وهي بنقول انها بتساوي par hypothèse A plus B. بس اكتب هيك مش معناتها عم بكتب sous espace، ما بعرف شو هون، faut distinguer. بس pourquoi j'utilise cela؟ Parce que en fait si E égale par exemple E1 plus E2، عم بحكي هلا ك espace vectoriel، avec EI stable par T. يعني شو يعني stable par T؟ يعني T de EI بقلب ال EI. ها؟ فبيكون T égale T على ال E1، يعني restriction على ال E1 plus T على ال E2. ها؟ بشكل عام يعني T بيكون شكلها، T بيكون شكلها T على ال E1 و T على ال E2. ليش؟ لأن إذا باخذ base par exemple E1 ES لل E1، E1 ES، T لل E1 ES الدنب تبعه كله صفورة، فبيطلعوا هون. بس شو بيطلعوا هن هون؟ هن ال T بال E1، لأنه هو شو تعريف ال matrice لل T بقلب base B؟ هال base هو E1 En، بكتب T de E1 T de En بال base E1 En. إذا بتتذكروا شو يعني ال matrice لل T بال base B، هي هيك، هي T de Ei بال Ei. اتفقنا؟ وبشكل عام اهم شيء انه يكونوا stables. ها stabilité عم تلعب كثير دور. اذا بشكل عام يعني هون عم بربط، ليش حطينا اذا E égale E1 plus ES، نفس الشيء ال T بيطلع اذا كلهم stables par T، T E1 T E2 الخ 0 0، يعني بيطلع T E1 plus plus T ES. تنسوش هال stable. OK، بعد ما نتذكر شيء مع بعضنا والله كافي. خليني اعطيكم لكان هلا une définition. OK، bien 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 bien. رح نجي قبل ال définition رح ناخذ هيك مثل un petit exercice مع بعضنا البعض، بنكون كمان عم نتذكر rappel، بس اخر شيء بنحط définition. رح ناخذ un certain f de x égale A0 plus A1x plus An-1 xn-1 plus x à la puissance n, n plus grand ou égal à 1. Je vais appeler GF la matrice suivante. انتبهوا منيح، 0 0 1، رح احط هون 1، رح انزل 1 0. طيب لحتى ما تعوش تنسوها، ال G de F بدي اياها n ب n، لحتى بالضبط تعرفوا كيف بدكم تكتبوها. اخر colonne بدي اياه هيك، moins A 0 moins A 1 moins A n moins 1. من 0 ل n moins 1 قديش في؟ ما حدا يقول لي n moins 1، في n. بيجي اللي هون حد A 0 بضيف كلهم 0، وهون بحط ال matrice identique. شو يعني matrice identique؟ يعني هون 1 1، يعني هون 0 0 0 ونفس الشيء هون 0 0 0 0. فاذا moins A 0 ل moins A n moins 1 هي colonne n، بحط 0 مع جنبه، هون بحط l'identité. ماشي؟ هذه رح سميها G F. رح برهن انه فاذا exercice انا وياكم، برهنوا لي انه ال C لل G F de x بتساوي f de x. Exercice انا وياكم عم حطه exercice لانه هو rappel. طيب، si n égale à 1، يعني ال f de x هي A0 plus x، قولوا لي ال G F بهالحاله هي قد ايه بتطلع؟ يلا فرجوني عليكم اذا فهمتوا كيف. ها بس قول G de f قديش بدي اياها؟ قلت اني بدي اياها n ب n، متفقين؟ بدي اياها n ب n، يعني بدي اياها هون 1 ب 1، يعني فيش الا coefficient واحد، شو هو؟ هو moins A 0. طيب قديش ال M ل G f de x؟ هو x plus A 0، يعني هو f. يا استاذ شو عرفك؟ هو ال déterminant. في ناس بيعرفوا يحلوا déterminant 15 و 15، بس تحط لهم déterminant من واحد بيضيعوا. لا، ما بنضيع، واحد بيطلع هو بذاته. كويس. طيب، donc c'est vrai انه والله pour n égal 1 c'est vrai. لنفترض انه vrai par récurrence، vrai pour n moins 1، وبدنا نبرهنه لل n. رح اخذ ال f de x شكلها هيك واخذ ال g de f هيك، وبدي برهن انه C لل g هو f de x. رح اكتب هيك، ليكو كيف: A0 plus A plus x ضرب A1 plus A2 x plus AN moins 1 xn moins 2 plus xn moins 1، يعني بيساوي A0 plus x g de x، وال g de x هو هيك ال degré تبعه n moins 1. هلا ال C لل g de f، فاذا رح اكتب C، رح صغر هذه شوي، لل g de f de x بيساوي x moins هي déterminant. فاذا بيساوي هون كلهم صاروا x، x i. ان شاء الله تكونوا عم تتابعوني خطوه خطوه. x x x x plus، كلهم صاروا هون plus، وهودي moins وال déterminant. OK، رح اعمل développement suivant la première ligne. فاذا بيساوي x ضرب، ليكو ال déterminant، ها اذا بتشطبوا ها وها بيطلع عندي x 0 0 A 1، ملاحظين؟ Moins 1 x 1، اذا بنضلنا نازلين فيها هيك، يعني انا A x plus A n moins 1 هودي اللي بيكونوا على صلة بعضهم، وهودي moins 1 لهون، وهودي 0 وهودي 0. شو بتطلع هي حسب رايكم؟ قبل ما لكم شو بتطلع؟ Plus moins 1 à la puissance، الموقع هو n 1، n plus 1. اذا بنشطب هي وهي شو بيطلع عندي؟ هي عندي هذه 0 تحت، moins 1 à la puissance، يعني اذا بدكم هون n moins 1 ضرب moins 1 à la puissance n moins 1 ضرب A 0. طلعوا لي هذه شو هي؟ Par récurrence هي هي x ضرب C de g de x، sorry، C لل g g ها ملاحظين؟ هذه إذا تطلعوا فيها ما هي إلا ال G C لل G G، لأنه هي x moins 2x plus A0، يعني هي A0 بتساوي A0 plus x g de x par récurrence، يعني بتساوي f de x. فإذا واضح إنه C g de f هي f. فهمنا هذا ال exercice؟ عم بقول exercice لانه انا كنت بقدر من السنه الثانيه او ربما من السنه الاولى اعطيكم هذا ال déterminant واقول لكم جيبوا لي اياه. واضح؟ طيب هلا اللي رح نبرهنه انه مش بس هيك، انه حتى ال polynôme minimal لل G f هو f. فاذا رح نبرهن، فاذا exercice M لل G f de x égale f de x. OK، انا طبعا بدي اطلع شوف انه يعني شوف كيف ماشي الامور. ال f رح ارجع اذكركم فيها. فاذا وهون zéro يا ابو الاحباب، zéro zéro، وهون كله moins. OK طيب، هون صارت matrice، هذه G f. ليش ال M G f هي f x؟ اول شيء اذا باخذ انا f لل G f، اذا طلعت zéro معناتها في حسن نوايا، معناتها ال M T بيقسمها. واضح؟ طيب انا اذا بتطلع، اذا باخذ، انتبهوا مني شو بدي احكي، اذا E 1 E n هن ال base، ال base de E comme espace vectoriel، G f لل E 1 بيساوي E 2، لانه هذا شو هو؟ هو G f لل E 1، G f لل E n بال E 1 E n، يعني عم بفترض انا انه هذا ال G f هو عباره عن opérateur معبرين عنه بهال base. ماشي الحال؟ OK، فاذا G de E 1 égale 0 E 1 plus 1 E 1 1 E 2 plus 0. OK، G f لا E 2 égale E 3، معناتها G f carré ل E 1 égale، لاحظوا، égale G de G de E 1 يعني E 2، G de E 2 يعني E 3، فاذا égale E 3. بهالشكل اذا بضلني نازل، اذا بقول لكم G f de à la puissance n moins 1 de E1 رح تطلع En. ها يعني كل، لاحظوا، G f carré لل E1 هي E3 carré 3 n moins 1 n. هلا G f n لل E1 شو بتطلع؟ G f n لل E1 بتطلع moins A0 E1 moins A1 E2 moins moins AN moins 1 En. واضح؟ طيب بمثل هاي الحالة انتو هلا اذا رح اطلع C Si je prends f de gf، يعني لاحظوا معي، f appliqué à gf على ال E1، شو بتطلع؟ بتطلع A0 E1 plus A1 GF de E1 plus AN-1 GF N-1 de E1, hein, plus GF N de E1، اللي هي هذه شو قلنا هي؟ Plus إذا بدكم GF N de E1، اللي هي بتساوي moins A0 E1 moins A1 GF، يعني moins A1 E2 اللي هي GF de E1 إلى آخره، moins AN EN اللي هي GF N moins 1 de EN، ها هذه اللي هي هيك. فإذا égal à 0، هذا égal à 0. طيب، F G، F G F لحيلا EI ما هو الا F GF لا GF à la puissance i moins 1 لا E1، اللي هي بذاتها GF i moins 1 F de GF E1 اللي هي 0. لا، فاذا هودي كلهم 0، معناتها F de GF égale à 0. F لل GF égale à 0. واضح؟ ماشي الحال؟ هلا ليش هو ال polynôme minimal؟ لأنه إذا بتفترضوا أنه والله شو بعرفني il existe، أو لأنه مثلا MT هلا صارت degré لل MT أصغر أو بتساوي degré لل F. Supposons أنه ال degré لل MT أصغر strictement أو plus petit ou égal n moins 1، لنفترض هيك. يعني MT لل X بيساوي مثلا B0 plus B1 X plus BS لنفترض moins 1 XS moins 1 plus XS avec S أصغر أو بتساوي N moins 1. طيب، إذا بيجي أنا هلا بقول لكم عندي MT، MG عفوا، GF GF GF، okay؟ ال MGF على مثلا ال E1، يعني على ال GF appliqué à E1 égale à 0، يعني معناتها هون شو بدي اقول؟ B0 E1 plus B1 G E1 يعني E2 plus BS moins 1 ES plus ES plus 1 اللي هو هذا اصغر من n égal à 0. طب ما هودي linéairement indépendantes ال EI، لانه هودي base من E اللي هو espace vectoriel. Okay، فاذا ال BI كلهم بيساووا 0 quel que soit i entre 1 et S moins 1، معناتها MT de X égale à 0 contradiction، لانه نحن بالتعريف، انا نسيت اذكركم انه بالتعريف MT de X doit être différent de 0. Et cela existe. On peut démontrer ça. واضح؟ فاذا ما ممكن يكون ال degré لل MT اصغر، فاذا بيساوي، وال F بما انه unitaire وال MT تقسم F وهي unitaire، معناتها MT égale F. فاذا هودي deux exercices بخلونا نتذكر كثير افكار من السابق وبيفيدونا كثير بالموضوع اللاحق. Okay؟ يلا رح نريحكم من هنا وننتقل بعد منها للفيديو اللي بعده.